Putri, mahasiswa KKN Universitas Muhammadiyah Palembang dari Prodi Kedokteran. Di sini saya akan mendemonstrasikan bagaimana cara etika batuk yang baik dan benar. Untuk yang pertama, dapat menggunakan siku tangan kita. Untuk yang kedua, kita dapat menutup mulut kita menggunakan tisu. Lalu dapat juga kita menutup mulut kita dan hidung kita menggunakan masker. Bagaimana etika batuk yang salah? Bagaimana cara etika batuk yang baik dan benar? Tisu, ataupun kita dapat menutup hidung dan mulut kita menggunakan masker ketika kita sedang batuk. Baiklah, demikian untuk etika batuk yang baik dan benar. Semoga bermanfaat bagi kalian semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.